الحلقة السادسة من سيني نيوز. دائما كونتوني 100% سينما، الأفلام اللي غادي يكونوا في مختلف القاعات السينمائية المغربية، إنتاجات مغربية عالمية وعربية، كذلك الأفلام اللي كاينين حاليا في القاعات السينمائية. غادي نتكلموا كذلك على مواضيع اللي كتهم السينما وعلى كذلك الليالي السعودية للسينما. غادي نتكلموا في الأفلام اللي غادي نيجي وعلى فيس فيرسا 2، على باد بوي رايد اور داي. غادي نتكلموا في ان ديبا اللي غادي يكون تري انتريسون على الدور ديال الموزع الترويج للفيلم المغربي. كنتكلموا دائما في المغرب في الافلام اللي غادي يكونوا في لافيش اللي كاينين اكطوالمون في لافيش. غادي نتكلموا على فيلم ميبي اي دو، سيفيل وار، مونكي مان، على فيلم مغربي اللي باقي جديد اللي هو فيلم اللي وقع في مراكش، يبقى في مراكش، فيلم اللي كوميدي بامتياز. بطبيعة الحال هذا الشيء أكثر غادي نتعرفوا فيه مع السي ماهر. مرحبا بك. سلام فدوى. بونجور جمال. بونجور ماهر، كومون فا تو؟ ايكوت سافا تري بيان، اي توا؟ بونجور فدوى. بونجور. Ça va? Bah, très bien. On s'est un peu chamaillé la semaine dernière. On a fait une petite bataille de peluchon, c'est pas grave. Non, de toute façon, tout ce qui se passe chez Cine News reste à Cine News. Ah, je disais la même chose à Vegas, quoi. Tout ce qui se passe à Vegas reste à Vegas, n'est-ce pas, Fdoua? Oui, c'est vrai. Le film que je vous conseille, comme vous voyez, l'avant-première d'Yalo. اثناء كتابه السيناريو كيكون الكاتب كيتخيل الممثلين. كنظن هذا السيناريو هذا ما نظنش شي ممثل اخر قدر يشد لي في المخيله ديالي كيف ما رفيق بوكر وعزه. فهاد الشباب هادو عندهم غيره على ديك المدينه ديالو، هو من مدينه العيون، عنده غيره على ديك المدينه والمدن الاخرى اللي ما عندهمش قاعات سينمائيه. فهو الفكره ديالو بانه بالانتاجات الوطنيه وبكثره الافلام هذه اللي غادي تخلي انه يكونوا عندنا قاعات سينمائيه، ما نبقاوش نطالبوا فيهم ونطالبوا بالقاعات وحنا ما عندناش افلام اللي يقدروا يجلبوا الجمهور. دونك الفيلم دوري واحد البنت اللي هي كتخدم مع المافيا وكتخاف منهم، خاص هذاك الشيء اللي قالوا لها هي ديرو غيحرشونا على اساس ناخذوا فلوس رفيق وعزيز حطاب. بيان سور تبارك الله عليا فضحت لهم الفيلم كامل. المهم هذا كوميديا اجتماعيه في مواقف كوميدية ولكن صوفت، يعني خفيفة شوية، وعجل أصدقاء كي ياخذوا قرار أنهم يصافوا من كازا لمراكش، وفي الطريق كيوقعوا لهم بزاف ديال المواقف، بزاف المشاكل، كيحاولوا أنهم يحلوهم بطريقة فنية وطريقة فكاهية. والفيلم غادي تموتوا بالضحك، هادشي اللي غنقول لكم. يعني ما غاديش نحتاج نقول لكم يعني المستوى ديال رفيق بوبكر وعزيز حطاب في الكوميديا، يعني هذا ما بقاش كيتناقش هذا الموضوع، وهذا يعني فكره جديده وغادي يكونوا يعني احداث جميله جدا. واش انت مسطي؟ مالو عاوتاني شتا؟ حتى ردو طالوغ نقول لك دابا نجحت. عمرك بغيتي شي بنت؟ ما كاينش معاها من اخويا ضوان، كتلاقى مع بنادم كنتي غير بحال هذايا الاخر كتبدا تشحط معاك، هابا ماشي هابا نيمي هاكا هو، انت كتهلك بصحتك. اهم حاجه كتبغي المرا تشوفها في الراجل هي الثقه في النفس، وكيتفهم في العيالات. واش هادشي هذا؟ كيتقلقل. هادو هو الشيء ولا غادي؟ والله وادك هذا كازانوفا. فين هما البنات؟ صاحبي رضوان عنده واحد المشكلة مع البنات، كيعرف يتعامل مع الجنس اللطيف. واو واو شحال واعرة. فيلم ديال سعيد خلاف، المخرج المغربي سعيد خلاف، والبطولة ديال عزيز حطاب، ديال رفيق بوبكر اللي عطى واحد الحاجه زوينه في هذاك لو فيلم هو عزيز حطاب. بيان سور هي اول لقاء لهم من بعد فيلم قسم 8، فيلم تلفزيوني اللي كان في القناه الثانيه، وهذا اول لقاء لهم من بعد هذاك التعاون المشترك. دائما غادي نلقاو هذيك الهارموني اللي دائما ما بين هذوك الجوج ديال الممثلين، اللي كان فيلم كوميدي بامتياز. كوميدي فيلم مغربي il faut aller le voir au cinéma. De toute façon moi j'encourage le film marocain, le cinéma marocain. Et il faut vraiment aller le voir. Elle m'a donné envie, Fdoua, par rapport à ce qu'elle en a dit, tout ça. J'irai le voir avec grand plaisir. Tant que ça?
Mais bien sûr, grand plaisir. Mais c'est ça, mais j'aime les comédies. Moi, je suis né pour la comédie. Je veux de la comédie. Tant que ça fait rire, tant que ça reste bonne ambiance et bonne famille, tout ce qui va avec. Avec grand plaisir. Les vannes de Rafiq Boubker qui nous ont aimé beaucoup dans le film. Tu as dit que je suis Rafiq Boubker ou Aziz Hattab. Je ne sais pas si Fatih Jamali Ahlam Haji. C'est le côté féminin du film. Et Las Vegas, il y a Marrakech plutôt. Il y a Las Vegas. Las Vegas, c'est moi, pardon. Quatre fois, c'est des images chez Haja. Et où est-ce que tu as dit chez Haja de Marrakech? Film نشوفوا مع أصحابنا مشيو اون كليك مشيو اون كوبل ولكن الدراري الصغار غادي يبقاو يسولوك شي تساؤلات ما حنا فغينا عليهم دونك فيه دي ميساج اللي كيدوزو رفيق بوبكر حنا كنعرفوا لا كوميدي ديالو كيفاش داير اون توكا il faut aller voir le film faut aller au cinéma encourager le cinéma marocain bien sûr on est là pour ça exactement donc غادي نتكلموا دابا On va parler de Monkey Man. C'est le film du réalisateur britannique Dev Patel. Quand j'étais petit, ma mère me racontait une histoire. Celle d'un roi démon et de son armée. Ils mirent notre terre à feu et à sang. Jusqu'au jour où ils affrontèrent le protecteur des hommes, le singe blanc. Te voilà. Tu es une bête. Dans cette ville, les riches ne nous voient pas comme des hommes. Ceux qui ont tendance à oublier leur place, ça se finit toujours mal pour eux. Tu dois te battre pour nous tous. Mario. C'est un film qui est très très bon. Moi, j'ai beaucoup aimé. Pourtant, c'est du cinéma indien et je suis pas très très grand fan de ce grand cinéma, parce qu'il est reconnu mondialement. C'est un film d'action qui parle d'une histoire de vengeance d'un jeune homme qui s'appelle The Kid, qui sort de prison et qui se retrouve face au grand trust international, une sorte de mafia, et lequel il se retrouve à faire des combats dans un ring. C'est un peu un John Wick encore plus violent, énervé en action movie, et j'ai beaucoup aimé. Franchement, c'est une agréable surprise ce film. Il faut aller le voir au cinéma. Pour ceux qui ne connaissent pas Dev Patel, c'est un jeune réalisateur qui a 33 ans, qui est apparu, je ne sais pas si tu connais cette série Maher, Skin, cette trash série britannique. Avec Nicolas Hoult. Hein. Exactement, c'est trash série britannique. J'ai beaucoup aimé à l'époque cette trash, série. Trash, vraiment... ça parlait surtout de la jeunesse anglaise. Non, trash, très trash, drogue, sexe, suicide, viol, bon bref, on n'est pas là pour parler de la série. Donc Dev Patel est apparu dans cette série. Il a eu une reconnaissance mondiale grâce au film de Danny Boyle, Slumdog Millionaire. Il jouait le rôle de Jamal, donc l'acteur principal du film, qui racontait sa vie à travers un... Qui répondait au questionnaire par un jeu télévisé. Sa vie. Il racontait sa vie à travers un jeu télévisé. Ceux qui ne l'ont pas encore vu, il faut le voir. J'invite vraiment les gens voir Slumdog, parce que c'est un super film, multi-oscarisé aussi. Voilà. Et j'ai une petite anecdote sur le film. À la base, ce film, il a été proposé et acheté par Netflix. Et Netflix, comme ils n'étaient pas très chauds et très... En tout cas, pas encouragés pour faire le film, ils l'ont mis dans un tiroir. Et un jour, il est tombé entre les mains de Jordan Peele. Jordan Peele, c'est le producteur de Candyman, version 2021. D'accord, ok. Le producteur de films d'horreur. Voilà, de Us. D'accord. Il a beaucoup aimé l'histoire et il a décidé de produire Monkey Man.
Donc, Mon Kinemal est actuellement à l'affiche. Il faut aller le voir au cinéma. Mais écoute, on est curieux. Mais je crois que là, on va passer à un autre film, une grosse, une super production américaine. Exactement. Et qui est Civil War. Le scénario de Harb Ahliya, là, on est les États-Unis. Voilà, donc c'est une guerre civile. Mais je pense qu'on peut déjà lancer la bande-annonce avant de rebondir sur le dialogue. Citizens of America, people of the Florida Alliance. And the Western forces of Texas and California will be welcomed back to these United States as soon as their illegal secessionist government is deposed. You don't know what side they're fighting for. Donc Civil War, ça nous parle d'un futur proche. Bien sûr, le film sort 5 mois avant les élections. Comme les élections américaines. Voilà, par dont il s'est inspiré, je crois, un des candidats actuels. Exactement, il y a une inspiration du candidat actuel qui risque fort probablement d'en venir à la tête du pouvoir. Donc ça l'a complètement inspiré sur une éventuelle guerre civile qui pourrait se passer dans le sud des États-Unis. Une union qui se ferait entre le Texas et la Californie. Donc on voit ce périple, c'est plutôt un road movie dans les yeux d'un petit groupe de journalistes, photographes, qui poursuit leur chemin à travers ces états-là pour voir un peu comment... Je pense que c'est tourné un peu à la manière... Moi, j'aime bien à la caméra portée... Oui, il y en a pas mal, mais c'est une très belle image. Il y a vraiment des très belles images. Sincèrement, le film, c'est une claque, une petite claque, on va dire, parce que... Ça fait des... Non, c'est pas d'une, c'est autre chose. Mais pour revenir sur le sujet du film, non, c'est un film qui est très bien porté, qui est très bien filmé. Moi, je pense qu'ils auraient pu même développer encore mieux, tu vois, tout ce qui se passait autour. Ils ont voulu abréger certaines scènes. Tu as vraiment des scènes chocs. Tu as vraiment des scènes chocs. Tu te dis waouh. Et c'est là que tu te rends vraiment compte qu'est-ce que ça représente une guerre civile. Mmh. Les Américains qui ont déjà vécu une guerre civile à la fin du 19e siècle. Oui. Voilà, qui a été assez tortueuse pour eux, tout ça. Et c'est exactement un peu dans le même esprit d'idée que le film est là. Franchement, c'est un film à voir. D'accord. Je vous encourage à aller le voir, ce film-là. Et le casting ? Alors, le casting, on est avec Kristen Dunst. Bon, est-ce qu'on doit la présenter encore ? Entre les Spider-Man pour les plus jeunes, Entretien avec un vampire, il y a Mélancolia aussi de Lars von Trier. Virgin Suicide, Sofia Coppola. Coppola. Tout à fait. Et il y a, pour moi, il y a l'autre acteur qui ressort vraiment, c'est Wagner Moura. Donc, Wagner Moura, c'est Narcos. C'est l'acteur aussi qui a... C'est pas l'acteur principal, il joue dans Narcos. C'est pas l'acteur principal, on les connaît, on va pas les citer non plus, on va rester dans d'autres sujets. Donc c'est il m'a touché cet acteur-là parce que c'est celui qui a communiqué le plus sur le film qui venait de voir, la sensibilité qu'il a eue. Il a eu vraiment des émotions assez intenses quand il a vu, par exemple, les rues de Washington bloquées par l'armée, tout ça, vraiment en état de guerre. Donc il a dit vraiment, pendant un moment, j'ai vraiment perdu pied, quoi. J'ai vraiment senti qu'on était, en état de guerre. Mm-hmm. C'était tellement bien fait qu'on s'est vraiment ressenti dans ce domaine-là. Et il y a aussi d'autres scènes où il a pleuré. Je ne vais pas vous spoiler, mais il faut aller le voir au cinéma. Mais une note sur 10, là, le film de Civil War. Non, mais écoute, tu peux y aller sur un 7 sur 10. Hein. Voilà. Toi, 7 sur 10, je crois. Non, 7 sur 10, non, ouais. À Monkey Man, moi, c'était un bon 8 sur 10. C'est pas une claque, mais c'était un bon 8 sur 10 en action movie. Monkey Man, c'est voir un film, on n'a pas besoin de réfléchir. Quelquefois, on a besoin de voir des films, on n'a pas besoin de réfléchir.
Et c'était ça, j'étais prédisposé à voir ce genre de film par rapport au prochain film auquel je vais parler. Bien sûr, les mêmes tafkin Ça m'a... Oui, je le veux. Mais je ne te demande pas de t'épouser, Maher. T'inquiète Maybe pas. I do. Ouf, j'ai eu chaud. Maybe I do. D'abord, c'est un film qui devait sortir au cinéma, qui a fini sur une plateforme de cinéma. Donc il était là-bas en décembre, mais moi je dis on a de la chance qu'il sort au Maroc, qu'il soit cette semaine à l'affiche. Ça ne t'engage que toi. Je le dis, je parle de moi, avec un casting, mais alors là, un casting qui rappelle tout ce qui m'a fait aimer le cinéma, tous les gens qui m'ont fait aimer les cinémas. Je vais les citer, hein, parce que je alors bien sûr, vas-y, fais-toi plaisir. Richard Gere pour commencer, je peux citer ses films. Pretty Woman, Cotton Club, on avait oublié Cotton Club, non, non, bien sûr, Officier Gentleman, et j'en oublie Shall We Dance, qui a retrouvé d'ailleurs Suzanne Sarandon, qui est avec lui dans le exactement, film, exactement, avec J-Lo, qui restait une très bonne comédie d'ailleurs. Oui, c'était bien. Suzanne Sarandon, donc, dont je viens de parler, quand si je vais citer La Dernière Marche, magnifique film bien avec sûr. Sean Penn, Bob Roberts, Thelma & Louise. Voilà, Thelma & Louise avec Gina Davis. Et les débuts de Brad Pitt. Et les premières apparitions. La première apparition, je crois. Peut-être pas la première, mais une des premières apparitions dans un film. Ridley Scott en plus, encore une fois. Oui, Ridley. William H. Macy. Alors, pour les connaisseurs, c'est un grand second rôle du cinéma. Pour les connaisseurs, je vais parler de Fargo, qui jouait le mari maladroit, qui a choisi les mauvais. Les frères Cohen. Kidnappeur de sa femme, le film magnifique, grandiose film des frères Cohen, et Diane Keaton, ex-madame Woody Allen, ex-madame Corleone dans Les Parrains 1, 2 et 3. Voilà. Il y a eu le film avec Nicholson, Tout peut arriver, si tu en te souviens. Oui, je me souviens de ce film aussi, c'était pas mal aussi. C'était une belle comédie. Quand tu me parles de Nicholson, tout est bon. Voilà. Et c'est... Tout est bon dans Nicholson. Voilà. Tout est Nicholson, c'est... Ils sont accompagnés de jeunes acteurs qui sont Emma Roberts et Luc Bracey. Luc Bracey, on l'a vu dans Elvis. C'est lui qui a été Elvis. Voilà. Et dans la série G.I. Joe, c'est un acteur qui est australien, qui est bankable en ce moment. Alors le film, moi j'ai bien aimé ce film. Il a été massacré par la critique. Il y a aussi Emma Thompson. Eh oui, madame, la fille de Eric Roberts. Et la nièce de Julia Roberts. Ouais. Emma Roberts, c'est pas Thompson. Roberts, oui, je me suis... Pas Thompson. Alors, je revenais au film. C'est un film qui a été massacré par la critique. Moi, j'ai bien aimé le film. C'est là où on n'est pas d'accord avec Maher. J'aime bien ces petites comédies romantiques, un peu à la vaudeville, à la française. C'est plutôt une vaudeville au ketchup, là, ouais, à l'américaine. Un peu à la vaudeville, à la française, j'ai dit. Mais c'est un film américain où on retrouve cette ambiance, cet environnement un peu à la Woody Allen, où il y a ce questionnement sur la vie, avec ces couples de septuagénaires, où ils se retrouvent à se poser les mêmes questions qu'un couple de jeunes. Alors l'histoire, je vais raconter l'histoire. C'est deux jeunes gens qui veulent se marier et qui veulent organiser la première rencontre de leurs parents. Et au fond, ce n'était pas la première fois que les parents se rencontraient. Ils s'étaient rencontrés plusieurs fois dans des situations... Don't spoil, man. Donc on se retrouve dans une comédie, qu'à la fois situation très loufoque, et je laisse les gens... Et je les invite à aller voir ce film parce que moi, j'ai bien aimé. Ok. Donc... Super, Jamel, merci. Tu m'as presque pas donné envie. Non, il est vendeur. Non, il est très bien, bravo. Non, sincèrement, non, je suis de mauvaise foi. Non, très bien. Là, où qui rouge le film, qui rouge le film. Contrairement à moi, c'est ça. Là, dial Maghreb ou dial l'étranger. Avec Chelle, je redis que là, le rôle dial le distributeur, la promotion dial le film marocain. Qu'est-ce que je me dis, la promotion dial un film marocain, Jamel. On va commencer par la généralité, on va commencer par la promotion d'un film tout court. La promotion d'un film se fait déjà, comme tu as dit, Fédois, par le distributeur. Le distributeur s'occupe de tout ce qui est de matériel publicitaire qui doit être fourni aux exploitants, d'une part, et il doit s'occuper de tout ce qui est l'organisation de l'avant-première, des événements,
et toute la mise en place d'une stratégie de communication pour la promotion du film. Maintenant au Maroc. Au Maroc, la promotion d'un film reste très basique. C'est-à-dire on va s'occuper d'affiches, la remise de films annonces, des bandes annonces aux exploitants, l'organisation d'une avant-première. Et ce qu'ils adorent ici, c'est d'avoir de l'affichage urbain. Ça, ils aiment ça. Ils commencent à faire un peu de PLV. C'est-à-dire, la PLV, c'est quoi? C'est des sortes de... Publicité sur lieu de vente. Oui, mais c'est toujours chez les exploitants et c'est les visuels du film faits sur d'autres supports, du support cartonné. Voilà, c'est-à-dire rien d'extraordinaire. Il n'y a pas de recherche ou de créativité là-dessus. Ok. D'accord. Et donc, mais comment justement se passe la promotion d'un film au Maroc? Elle est budgétisée comment? C'est quoi le... Est-ce que c'est par la... C'est... Au Maroc, elle est budgétisée dès que le film est terminé. C'est-à-dire, elle n'est pas budgétisée à la production, comme ça devrait se faire. Ça n'est pas inclus dans la production du film. Ça se passe pas comme l'international. C'est pas du tout aux prémices d'un film qu'on commence déjà. Ah non, pas du tout. C'est quand ce qui est prévu en termes de communication, c'est les éléments que j'ai cités dans le matériel publicitaire, l'affiche du film. Et encore l'affiche, c'est un autre débat parce qu'il faut beaucoup de créativité, il faut beaucoup de recherche. Une affiche, c'est la vitrine du film. La bande annonce, c'est le support commercial, c'est ce qui permet de vendre un film. Donc on prend les meilleurs extraits, les plus intéressant du film pour vendre le film au spectateur. Et même la bande-annonce elle-même doit raconter une histoire. Maintenant, la promo au Maroc, c'est comme ça qu'il se fait à peu près ce que tu appelles le matériel publicitaire. Ça, ouais. Ça se reste à ce niveau-là. Mais c'est qui investit là-dedans? C'est les producteurs ou les distributeurs? Sur le Maroc, je te parle. Alors, au Maroc, ça se fait souvent avec un commun accord pour le partage des dépenses entre le producteur Et le distributeur. D'accord. C'est comme ça que ça se décide en termes de promotion du film. Bon, bah écoute. Ça fait quand il pour promouvoir un film, Au Maroc, oui, à l'étranger, c'est autre chose. C'est une autre approche à l'étranger. À l'étranger, c'est vraiment des départements communication, marketing qui sont dédiés pour la promotion d'un film. On va parler du leader du cinéma mondial qui sont les Américains. La promotion d'un film se fait même au niveau de la production, si ce n'est pas... dans l'écriture du scénario, si c'est même pas avant la production. À l'idée, on parle déjà d'une idée, on parle déjà du casting. Quelquefois, le film n'est même pas encore tourné qu'on a révélé le casting du film. Et déjà, ça crée un engouement sur le film. Un film qui va être tourné avec des grands... on parle du prochain film de Dune 3. Puisque il a été confirmé Dune 3, le film. Bon, encore lui, il a un bagage. Ça, c'est un mauvais exemple parce qu'il y a le Dune 1, 2. Tu parles aussi des avatars, bien sûr, les avatars. Les avatars, encore, ils ont un bagage. Mais quand je vais parler d'un film où je vais réunir, maintenant, je dis n'importe quoi, je vais lancer l'information d'un film qui va réunir Brad Pitt, DiCaprio, Tom Cruise. Je peux parler du succès du film avant qu'il soit tourné. Ah, bien sûr, la curiosité en plus, ça va... Avant qu'il soit tourné, je peux dire que le film est déjà amorti en production. Et c'est comme ça qu'on crée l'engouement d'un film. Au Maroc, ça n'existe pas. Ça n'existe pas pour plusieurs raisons. On ne sait même pas quand est-ce un film. On va retomber encore dans les mêmes sujets. Mais déjà, est-ce qu'on sait quand un film se tourne, quand un film est produit, quand un film sort, quand un film va sortir? Mais maintenant, j'ai juste besoin de connaître ces éléments-là. Toi, maintenant, tu es toujours incapable de me dire quand est-ce qu'un film marocain va sortir. Mais je suis incapable de dire qu'un film marocain va sortir, de dire quand est-ce qu'un film américain va sortir. Ah oui, mais tout. Et j'ai des films américains qui sont dans leur, ils sont datés pour 2025. Même les films malgaches, on sait quand est-ce qu'ils vont sortir. Je sais pas, tourner un film au Maroc, c'est un secret. En tout cas, le problème, ce qui se passe, c'est que quand un film est tourné, produit, c'est dater la sortie du film. C'est quand est-ce qu'un film sera daté. Ça veut dire combien de temps avant?
C'est pas une question que ça dure. Après, il peut venir voir l'exploit. Parce que celui qui date la sortie du film, c'est l'exploitant. Non, mais c'est ça, c'est ce que je te pose. Alors, c'est l'exploitant, à la base, pour répondre, normalement, que ça soit d'être le distributeur qui date la sortie du film. L'exploitant au Maroc date, c'est juste une question de place, de programmation. L'exploitant, il est au cinéma. Oui, moi, c'est les exploitants. Ça, les salles de cinéma, ouais. Raison, parce que ceux qui nous regardent comprennent qui exactement. Est l'exploitant. L'exploitant, ce sont les salles de cinéma, les exploitants. L'exploitant ne veut pas se retrouver face à, dans le même multiplex, parce qu'il y a deux problèmes qui se posent chez l'exploitant. Dans le même multiplex, deux films marocains l'un en face de l'autre pour question de cannibalisme. Deuxième problème, parce que ceux qui marchent... Attends, excuse-moi, s'il te plaît, Maher. Deuxième problème, c'est qu'on a encore des salles en mono-écran. Ça veut dire un seul écran. Donc, comme les films marocains fonctionnent, dans un mono-écran, on ne peut pas programmer deux films. C'est normal. Tu peux les en alternance, tu peux les programmer en alternance. Possible, parce que tu réduis le nombre des séances. J'ai bien compris. Voilà. Donc, il se pose aussi la problématique du mono-écran. Mais aujourd'hui, ceux qui décident de la date d'une sortie d'un film, ce sont les grands exploitants, c'est-à-dire les multiplexes qui... Maintenant, ce que tu viens de dire maintenant, c'est-à-dire que si jamais tu as deux films marocains qui sortent plus ou moins à la même période, il n'est pas possible de les exploiter en même temps. Dans les multiplexes, théoriquement, oui. Oui, théoriquement, mais c'est ce que je viens de dire logiquement, oui. Théoriquement, non. Pourquoi ? Parce que pour éviter ce qu'on appelle la cannibalisation des films, comme les films marocains, j'ai expliqué, c'est eux qui fonctionnent le mieux dans les cinémas, on essaie de les décaler d'au moins 15 jours pour qu'il n'ait pas que le public ne se partage pas et qu'il n'ait pas une sorte de cannibalisation, un film qui marche mieux que l'autre. Mais c'est illogique. Mais c'est totalement illogique. Changer. Parce que ce qui se passe, on revient à la promotion, et ce qui se passe en Europe... C'est-à-dire deux distributeurs, je vais donner l'exemple en France ou aux États-Unis, mais nous, comme on est proche de la France, parce qu'on fonctionne avec le même système français sur le cinéma, l'exploitation. Ce sont même les exploitants qui sont ici sur le Maroc, sont français pour l'instant. Français, quoi, ouais, les grands exploitants. Voilà, les gros exploitants, ouais. En France, deux distributeurs différents qui ont chacun un film français, ils vont sortir le film, ils vont décider d'une même date, mais c'est à eux de faire la promotion du film pour que le sien marche mieux que l'autre. C'est un vrai travail de fond qui se fait par le distributeur. D'accord. Nous, on a peur de perdre devant un autre film marocain. Un distributeur, il pense que son film est moins bon que l'autre. Il pense beaucoup de choses. Alors qu'il doit faire un travail de promotion sur le film. Il doit vendre son film, surtout, c'est le plus important. De ce que je parle, il doit vendre son film. Mais justement, mais maintenant, c'est quoi les outils pour qu'il vende son film? Est-ce qu'il a un service de communication? Non, aujourd'hui, je ne sais pas. Aujourd'hui, il n'y a aucune stratégie de communication. Ils sont sur une norme, juste une norme qui est basique. Sur le basique, c'est-à-dire affichage film-annonce, ils adorent l'affichage urbain. On va faire du digital... Mais attends, excuse-moi, je rebondis encore une fois. Faut faire du digital. Je rebondis encore une fois. Les réseaux sociaux, par exemple. Oui, le digital, les réseaux sociaux. On va utiliser la notoriété des acteurs qui sont dans le film et qui sont présents sur les réseaux sociaux, mais sans aucune stratégie derrière. Et en plus, ils ont une sorte d'aide à la promotion du film qui leur permet l'État pour diffuser leur bande-annonce de 30 secondes sur les deux chaînes nationales, un budget, c'est-à-dire une dotation de 900 000 dirhams, en réalité qui est insuffisante parce que ça permet deux jours de diffusion sur les deux chaînes. 900 000 dirhams pour deux jours. Sur les chaînes, si on peut l'étaler sur la semaine, si on veut, mais c'est un passage par jour. Par exemple, des partenariats avec les deux chaînes, parce qu'ils font les émissions de les comme quoi les gens qui participent. Pour des places de cinéma. Alors, les places de cinéma, ce n'est pas les distributeurs, c'est les exploitants. C'est eux les tickets de cinéma, c'est autre chose. C'est vraiment autre chose, c'est un accord qui existe entre les exploitants. Et ça, si tu veux, on en reparlera dans
dans la promotion des cinémas, des exploitants. C'est un autre débat, si tu veux. Mais le rôle du distributeur, il faut qu'il travaille en termes de la promotion en amont, avec le producteur. C'est exactement là où je veux en venir. Maintenant, c'est à quel moment, justement, que la promotion d'un film se fait ? Et par qui ? Au Maroc ? Au Maroc, bien sûr, on parle au Maroc, là, maintenant. Au Maroc, c'est un commun accord entre le distributeur et le producteur, avec une sorte de partage des dépenses. Je ne vais pas rentrer un peu dans le technique. Non, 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 on va pas rentrer dans le technique. Voilà, c'est un commun accord. Et je l'ai dit, avant-première de film, organisation de l'événementiel. Combien de temps de avant, plus ou moins. Combien de temps, plus ou moins, avant la sortie d'un film est daté. D'accord, donc ça veut dire que quand est-ce que tu as la nouvelle déjà? Parce qu'apparemment, c'est top secret le film au moment de sa ça date dépend de sortie. Ça dépend, il peut venir. Est-ce que ça se fait 3 mois, 4 mois, 5 mois, 6 mois en avant? Des films marocains qui sont déjà datés, il peut venir 3 mois à l'avance et lui dire c'est bon, j'ai de la place, il va sortir dans un mois ou dans 15 jours. Rapidement? Comment ? Aussi rapidement ? Oui, comme il peut venir et dire on n'a pas de place, l'exploitant lui dit on n'a pas de place, tu sors dans 6 mois. Ben voilà, ça te laisse une belle visibilité par rapport à 6 mois, tu as une belle visibilité pour pouvoir développer un film. Mais il n'est pas dans cette optique-là, il est dans l'optique de sortir son film pour des raisons... Ça veut dire qu'il n'y a aucune publicité ni marketing autour du film pour pouvoir promouvoir... J'ai compris, même, je sais de quoi tu veux parler, je suis d'accord, même faire un teaser et dire prochainement, compris. Mais ça, ce que je veux dire, mais même ça, il faut que ça reste dans une vraie stratégie de communication, c'est pas venir et dire quand est-ce que je peux sortir sur mon film, c'est qu'à la base, comme ça se fait ailleurs, au niveau du... La production du film, comme je l'ai dit même dans l'écriture du scénario, mais comme j'ai parlé tout à l'heure, nous avons déjà une idée sur la promotion du film. Une idée. Enfin, nous avons une idée, une stratégie. Une stratégie, oui. Sur la promotion du film. Je me suis mal exprimé. Mmh. Une stratégie sur la promotion du film. C'est ça qui est important. Nous, non. On tourne le film, il faut le sortir rapidement. Pour une raison comme quoi ils ont eu une aide du CSM qu'il faut rapidement éponger, surtout parce que c'est par tranche, ils doivent toucher aussi la deuxième tranche. D'accord. La deuxième tranche les impose de toucher après la sortie du film. Très bien. Tu veux dire qu'il y a une première tranche financière. Oui, l'aide à la production. Voilà, qui la touche pendant le tournage. La touche avant le tournage et après la sortie. Mais pourquoi après la sortie? Ben, si sort pas le film, le... Non, non, j'ai bien compris. Mais maintenant, c'est jamais... La personne qui a besoin de faire son film a besoin de la somme d'argent pendant son... C'est pas ce moment-là qu'on... Ça, c'est un autre débat. Non, parce que c'est simplement... Oui, d'accord, OK. Pourquoi ils sont... Les producteurs pour les films qui sont produits, les réalisateurs, les distributeurs et producteurs par les films marocains qui sont avec l'aide... Le fonds d'aide à la production sont assez pressés qu'à la fois à sortir leur film. Simplement. Okay. Maintenant, la question de promotion d'un film, parce qu'il y a aussi quelquefois des productions indépendantes, c'est généraliste. C'est-à-dire on ne réfléchit pas à la promotion d'un film. La promotion d'un film à la production. On réfléchit à la promotion du film dès qu'on a une date de sortie. Ah, purée, c'est même va plus loin, parce que ça, j'en ai fait. Quand on a une date de sortie, on commence la stratégie, on commence par la bande-annonce. On commence par prochainement. Après, prochainement, ça peut dire 15 jours. Après, dès qu'on a 15 jours, elle est datée. Ça n'a aucun sens. De toutes les manières, un film, c'est comme il faut une stratégie comme, parce que c'est comme un lancement de produit. On lance un produit, on lance un film. Il faut une vraie stratégie com qui comprend de l'événementiel, du média, qui comprend du marketing direct quand le film le permet. Même s'il ne le permet pas, il faut réfléchir, il faut qu'on soit créatif. Quand je parle d'événementiel, ça doit être une avant-première, des projections presse, tout ce qui est... RP, relations publiques, avec une tournée des acteurs dans les médias, les chaînes télé. C'est vraiment un travail de fond, un travail stratégique. Il peut y avoir, c'est pas une obligation, du merchandising. Des produits dérivés, ça peut être je donne un exemple, ça peut être des porte-clés, des t-shirts, une vraie stratégie digitale. Aujourd'hui, il y a les réseaux sociaux. Au Maroc, comment on utilise les réseaux sociaux pour les films marocains?
on va utiliser les acteurs, parce qu'aujourd'hui, la majorité des acteurs sont des influenceurs marocains, c'est des acteurs influenceurs. Et donc, on utilise, ils utilisent leur propre compte pour diffuser la date de sortie du film, mais sans aucune stratégie digitale. Donc, ils te disent juste, on va sortir le film. Et aller voir le film. Il y a quelques distributeurs qui ont une certaine approche beaucoup plus moderne, de jeunes distributeurs. Mais le film marocain n'a aucune stratégie promotionnelle pour la sortie. À titre d'information, vraiment, c'est vraiment à titre d'information. Maintenant, l'Ikaf Marrakech, Ibraf Marrakech, ça fait combien de temps que vous avez travaillé sur ce film-là pour pouvoir le sortir? Nous, on est exploitant. Je suis pas exploitant, mais ça fait combien de temps que tu es au courant que le film devait... Trois mois. Il n'y a même pas 2 mois et demi, 3 mois. D'accord. Est-ce qu'il y a une... Parce que moi, j'en ai pas entendu parler avant l'événement qui s'est passé récemment. Il y a une campagne d'affichage, comme j'ai dit, mais il n'y a pas... Je suis passé au travers, hein, parce que même la campagne d'affichage, et pourtant je me balade pas mal, hein, et tu sais très bien que... Ça, c'est le rôle du distributeur. Voilà. Hein, moi, je rentre pas là-dedans. Il y a une campagne d'affichage, il y a un événement, une avant-première. Est-ce qu'il y a eu des retombées presse sur l'avant-première? Nous, on sait qu'on a envoyé une équipe, donc on en parle, parce que notre équipe a été invitée. Il devrait y avoir des retombées presse. Tout ce qui est digital, des retours digitales, enfin, sur les réseaux sociaux, je veux dire, une stratégie digitale, ça, c'est pas mon rôle. Non, c'est pas ton mais rôle. Non, mais ça, mais encore une fois, ce que tu dis, Maher, c'est du basique chez nous. C'est-à-dire, je suis d'accord avec toi, ça revient que c'est vraiment du... allez, on sort un film, il faut qu'on fasse ça. Ça reste très amateur. Et après, on attend... Mais je reviens à ce que je disais la mère. Oui, encore en tournant le débat, on va encore se taper dessus, Maher. On va pas se taper dessus. Le marché le marché est faible. Pourtant, on a des bonnes sociétés de communication ici. Je pense que d'excellentes boîtes de com, des grands communicants, des trucs comme ça. D'événementiels, peut-être pas spécialisés dans le cinéma, peut-être dans la formation. On commence à avoir un réseau de multiplex. Il y a de l'engouement, pas de l'engouement, mais encore des grandes multiplex qui vont s'ouvrir. Il y a un des numéro 2 européens qui a ouvert ici. Donc, le marché marocain commence à bouger un peu en termes d'exploitation. Mais il faut que ça se promène. Je disais la dernière fois la même chose. Toute la chaîne doit se professionnaliser. Et la chaîne, quand je parle d'industrie cinéma... C'est une industrie, je le dis et je le répète. Donc, ça inclut tout ce qui est promotion, communication, marketing d'un film, avec des vrais services. Aux États-Unis, je vais revenir aux États-Unis. Je l'ai dit et je l'ai répété. Quelle fois le film n'est même pas encore sorti qu'on commence à en parler. Il y a juste l'idée du film. On va faire tel film. Rien qu'en dévoilant la presse. Il y a comment ça s'appelle un potin. Un potin. Il n'y a rien qui fuite par hasard. En faisant fuiter, parce que tu parles de potin. Rien qu'en faisant fuiter, on parle du film. Je vais parler d'un film qui a eu l'engouement avant sa sortie. C'est Barbie. Oui. C'est un exemple, ça a été connu comme un exemple de promotion d'un film, de communication dans sa globalité. La fièvre rose, on parlait au-delà qu'on a pris un jouet qui était connu, reconnu. Ça a été un exemple de communication. Je vais revenir dans l'histoire. Star Wars, Maher, je sais ça, c'est un sujet Lucas, comment il a été rémunéré? Par les goodies qu'il a fabriqué. Il a développé les goodies. Il a développé tous les goodies, il a développé absolument tous les goodies. Mais sans limiter les goodies. Et il a dit, c'est simple, moi, tous les bénéfices des goodies, ils sont pour moi. Les mecs, ils y croyaient pas. Il a sorti des collecteurs. Mais il a tout sorti. Il a sorti le vaisseau, il a sorti les sabres laser, il a sorti les Star Troopers. Il a sorti tout ça, il a dit, moi, tous les bénéfices sont pour moi. Mais le mec est devenu multimillionnaire. C'était plein. Harry Potter. Harry Potter, c'est un livre. Qui connaissait Harry Potter avant le livre existait, avant le film. Ah, mais moi, j'ai lu les livres avant de voir les films. Mais les gens, ça s'est développé sur mes... On a développé les goodies Harry Potter, je peux dire. Moi, je sais que tu es fan, je suis fan. Moi, je lisais les Strange avec l'univers Marvel. Bien sûr. Jamais j'aurais pensé qu'un jour il y aurait un Spider-Man ou un Iron Man au cinéma à l'époque où je lisais les Marvel. On rêvait de ça, mais on n'y croyait pas. On n'y croyait pas. À notre époque, bon, c'était. Voilà. Et la promotion, le marchand, c'est vrai qu'ils ont été accompagnés par ce genre de livres ou de bandes dessinées, mais
il y a un travail de promotion qui s'est fait. Aujourd'hui, autre chose qui est très importante à mon sens, pour faire la promotion d'un film, on parlait des potas. Il faut du show business. Il faut vraiment un monde de show business, de potas. Allez, à l'époque, aux États-Unis, c'était les fameux potas. Aujourd'hui, c'est encore plus simple. On a les réseaux sociaux. Ah, mais bien sûr, énormément de choses. Et c'est un moyen de développer, de créer un engouement. Je parle de stratégie digitale, c'est de la stratégie. C'est comme un produit, ça reste de la stratégie. Enfin. Et ça doit être, comme tu as dit, ça doit être suivi par des professionnels de la communication et du marketing. Enfin, moi, si je peux me permettre, juste une dernière, dernier truc, j'invite tous les réalisateurs, tous les producteurs, qui ont envie de promouvoir leur film éventuellement ou des trucs comme ça, de venir nous voir ici et on se fera un très grand plaisir de les recevoir et de parler de leur œuvre avec grand plaisir. On les recevra avec plaisir. Voilà. J'en ai déjà deux. Un matériel publicitaire. Exactement. Mais voilà, j'en ai déjà deux qui sont sur là, le feu. C'est l'occasion aussi de changer, d'avoir un autre moyen de communiquer. Bien sûr. Voilà, il faut en profiter. Donc, une émission autour du cinéma. Bon, il n'y en a pas beaucoup au Maroc, malheureusement, mais... elle existe. غادي نتكلموا دائما في الاطار ديال السينما على واحد السينما اللي شكون اللي كيعرف السينما السعوديه انكونو شكون اللي كيعرف حتى حد ما كيعرف السينما السعوديه بورتون داخله اون فورس كيف ما كنقولوا خاصها غير واحد شويه ديال الوقت اللي غادي يكون فريمون ماشي بحال التاريخ ديال المغرب اللي حتى هو متواضع في السينما ولكن كنظن انها هي غادي تاخذ وقت قليل بزاف حيت بهاد لا فورس اللي داخله اي سورتو بهاد لي مويان اللي تحطوا بور بروموفوار ايفيكتيفمون السينما السعوديه غادي يمشيو بعيد دونك كاين واحد الفعاليات ديال واحد ليفينمون اللي سميتو لي نوي دو فيلم سعوديان اللي غادي يكونوا في مدينه الدار البيضاء وفي مدينه الرباط في السينما ميغاراما من لو 23 حتى لو 26 افريل غادي نكتشفوا هاد السينما اللي جديده اللي ما كنعرفوا عليها حتى شي حاجه سي اون زون اللي ما حتى شي حد ما عمره ما تفكر انه يتفرج في السينما السعودي لانها ما كايناش. Ils commencent, c'est-à-dire le cinéma saoudien, ils ont décidé de s'intéresser au cinéma en termes d'exploitation. Je crois que le premier cinéma, ou le cinéma saoudien, je crois, il a même les fêtes. Deux, trois ans. Là, en tout cas, après la pandémie, parce que c'est marrant, nous, on a une date, c'est avant. Là, après la pandémie, il y a deux ans. Oui, quelqu'un a commis des projections, mais des salles privées. Mais quand je gagne cinéma. Là, il y avait, bon, ça se passait dans des maisons privées, mais les cinémas n'existaient pas. Les salles de cinéma n'existaient pas. Les salles de cinéma, oui, qui ne me déjà le carré, en haut, tous les cinémas, هذه معلومه كانت عندي من قبل قاعات سينمائيه حنا تعندرو دي فيلم سعوديان c'est-à-dire que les saoudiens étaient déjà depuis très longtemps présents pour la production de films. C'est autre chose. La production, ils ont produit des films à travers le monde. Et libanais, indiens, même américains. Ils étaient dans la production de films américains. Voilà, donc غادي نتكلموا على الا كانوا هما ما كي يدخروش الفلوس ديالهم باش انهم يديروا سينما فاكيد هاد السينما مع الوقت غادي تكون زوينه وتوت فاصون انا ملي شفت لي فوند انونس ديال هاد الافلام اللي غادي نقترحوا عليكم من دابا شويه انكم تفرجوا فيهم لي رياليزاتور كلهم شباب بعدا هادي اللي كتلفت النظر ديالي وكلهم خداو دي فورماسيون اللي داروهم على لترونجي من نيويورك من بزاف ديال الدول وجايين باش يديروا هادشي ويخرجوا شويه الافكار ديال السعوديه انها تخرج للوجود يعني غادي نشوفوا غادي نلقاو واحد المخرجين اللي شباب كل واحد فيهم مشى دار اون فورماسيون في شي بلاد معينه ومصر اكزاكتومون دونك جاو وجابوا هادشي اللي تعلموه لبلادهم باش يخرجوا الافكار ديال بلادهم للوجود الناس تعرفوا على السعوديه الحقيقيه شنو هي اي بزاف ديال هاد الافلام خداو دي بري اولا مرشحين باش انهم ياخذوا كان واحد في لي زوسكار
اللي مترشح دابا في القائمة ديال لي زوسكار 2024 اللي هو فيلم الهامور. دونك كي غيكونوا دي لون ميتراج دي كور ميتراج غادي في المهرجان، هذا المهرجان غادي يكونوا مخرجين ممثلين بطبيعة الحال. دونك غادي نبدا لكم بلا بروغراماسيون اللي غادي تكون، غادي تبدا الفعاليات ديال هاد ليالي السينما السعودية بالفيلم سميتو الهامور اللي شفت لا بوندانونس ديالو اللي تنتوما كنقترحوا لكم انكم تشوفوها من دابا شوية. هو ضمن القائمة المرشحة الأوسكار 2024 الإخراج ديال عبد الإله القراشي. كاين فيلم الهجان اللي زوين بزاف انا دابري سكو جي فيو، المخرج ابو بكر شوقي، وغادي تكون بريزونت سور بلاس الممثله الرئيسيه ديال هذا الفيلم شيماء طيب. غادي يكونوا 3 كور ميتراج اي سي لا سوربريز باسكو كنا كنهضروا على لي زافيش، les affiches d'Yalhoum magnifiques. Si je peux me permettre, juste une parenthèse, c'est des réalisateurs saoudiens, c'est des acteurs saoudiens. C'est que des réalisateurs saoudiens et que des acteurs, actrices, ça te surprend, oui. Saoudiennes. Enfin, saoudien, non, mais c'est génial. Non, non, mais ouais. moi, ça me donne envie. Je sais qu'il y a le festival mardi prochain, Inch'Allah. Bah, il faut y être. Mais je vais y être. Bah, j'ai déjà bloqué mes tickets, comme on dit. Donc, le film, nous saoudien, je suis à la race en termes de les femmes. Oui. C'est pas le plus ouvert. C'est pas le plus, voilà. Plus ouvert au monde. Il y a une autre mouchrijette. Mouchrijette, c'est un peu Sarah Blernim, elle a un film Anna wa Aïda Rous. Et le film, على بنت فيلم رقم هاتف قديم لعلي سعيد، والمخرجين بجوج ديال هاد الافلام غادي يكونوا بريزون سور بلاس بور كيسيون ريبونس. وكان واحد الفيلم سميتو في اتش اس تايب ريليتد المها الساعتي. غير باش نقول لكم انه حنايا كنا يعني كان لينا الشرف اننا نستقبلوا هاد الفعاليات لانهم العام اللي فات كانوا في فرنسا، وهذا العام كاينين في المغرب، ومن بعد غادي يمشيو لاستراليا، غادي يمشيو لاشين، الهند والمكسيك. Bad boys, bad boys. What can I do? What are we gonna do? Bien sûr, comme vous venez de le constater, je chante très bien. Donc on va bien sûr vous parler de Bad Boy Ride or Die avec Will Smith et Martin Lawrence. Come on, Mike, slow down. We are late. My stomach, Mike. I need a ginger ale. Get a ginger ale and nothing else. Aren't you the police? Hey, Reggie, you eat my snacks? No, sir. You ate my snacks, didn't you? You need to get a job. I'm a U.S. Marine, sir. Well, then you need to deploy. Captain Howard is being framed. Let's go. What the hell? He's texting us from the other side. No, he's not, Marcus. If he's seeing this, I'm probably dead. Fuck! They're armed and dangerous. In 5, 4, 3. No! Windshield wiper ruined! It's flammable! I ain't no damn scientist! I'm a woman. I'm a strong black woman. Strong. Yeah, because she's not black. Yes. What you gonna do? What you gonna do? That ain't no Reba song. It's from her mixtape. Donc, on va commencer déjà par les deux premiers qui ont été réalisés par Michael Bay. Bon, gros spectacle, gros show, gros budget, de gros tout ce qu'on veut. On s'est attaché à ce body movie. Ah ouais, c'est normal. On s'est attaché à ce body movie. Bon, ce petit couple de policiers de Miami, qui se passe surtout à Miami, mais il y a tout ce qui va autour. Il y a aussi bien les Mexicanos qui sont autour, il y a le commandant, le commissaire et tout ce qui va avec. Et la surprise, c'est que le troisième a été réalisé par Adil Arabi et Bilal Fellah. Mm-hmm. Donc, c'est des Belgos marocains, voilà, d'origine marocaine, qui ont réalisé le troisième, que j'ai apprécié. Bon, ça sentait qu'il n'y avait pas les mêmes moyens. C'était pas Michael Bay, encore une fois, le génie du film d'action par excellence. Mais écoute, pour moi, c'était pas mal. Le scénario, ça va, il était pas mal, mais ça restait très bien dans la lignée. Pour moi, c'est dans la lignée tout ça. Et la super surprise. Malgré la claque de Will Smith, le voilà de retour en tête d'affiche avec Dead Ride or Die, le dernier Bad Boys, voilà. Donc de quoi parle le dernier Bad Boys? Bon, c'est un film qui va sortir bien sûr le 5 juin, donc on l'a pas encore vu, on a essayé de voir la boule de cristal, tout ça, c'était impossible. Donc maintenant, de quoi parle ce film-là? Maintenant, c'est le commissaire, leur capitaine préféré qui est, spoil, désolé,
mais qui est décédé sur le troisième épisode. Ne spoil pas, spoil pas, spoil pas. C'est pas grave. Il faut voir le troisième. Tu peux pas voir le quatrième. Écoute-moi, tu peux pas voir le quatrième si t'as pas vu le troisième. Donc c'est une suite logique. Le quatrième fait partie d'une suite logique. Donc maintenant, ceux qui n'ont pas vu le troisième maintenant, vous pouvez aller voir le quatrième parce que vous savez qu'il est mort pendant le film. Et il laisse un héritage apparemment empoisonné, d'une affaire de corruption et compagnie. Donc on ne sait pas très bien à quoi on va en retourner. Il y a aussi une histoire de mariage apparemment qui se joue dans le truc. Est-ce que enfin Will Smith s'est fait mettre la corde autour du cou? Là est le mystère. Mais voilà, donc les images... On le découvrira en allant voir le film. Mais on va aller voir le film. Donc que demande le peuple? Encore de l'action et toujours de l'action. Rendez-vous le 5 juin. Et bien là, j'ai une petite émotion là qui monte, qui est joie. Oh. Mais c'est juste pour enchaîner en réalité. Et ma colère, c'est ça? Et ma colère. Avec Vice Versa 2. Et oui, et Vice Versa 2. On regarde d'abord la bande-annonce. L'opération Nouvelle Riley commence. Venez, Riley a besoin de nous. Est-ce que je t'ai déjà laissé tomber? Oui, plusieurs fois. Tu n'as pas encore fait ta valise? Riley, qu'est-ce qui se passe? Je suis trop répugnante pour aller au stage. Je sortirai plus jamais de cette chambre. Oui, ça va être sympa les 10 prochaines années. Est-ce qu'on est en train de rêver? Quelqu'un pourrait me pincer. Oh! On est bien réveillés. Vice Versa 2. Alors moi déjà, je suis très content que le 2 arrive parce que j'ai adoré le premier. Je te vois très fan du premier. Ah oui, oui, j'ai vraiment adoré le premier. C'est les émotions de la vie et l'histoire de la petite Riley. On découvre ses émotions qui commencent par joie, peur. La découverte. Oui, oui, il y a joie, peur, colère. J'avais oublié colère et dégoût. Ah, voilà. Pourquoi tu me dis ça quand tu me regardes? Tu veux, je peux regarder Fédois. C'est gentil pour elle. Ça va être joie. Ah oui, d'accord. Donc, on redécouvre l'histoire de la petite Riley, que cette fois, elle a grandi. Mm-hmm. Et elle a atteint l'âge de l'adolescence. Elle est jeune diplômée. Et donc, c'est 9 ans après la sortie du premier, qui était sorti en 2015. Il sort le nouveau le 19 juin 2024. Tout à fait. Cette fois, on va y découvrir en plus de joie, peur, dégoût et colère, de nouvelles émotions. Alors, non, de nouvelles émotions. Oui, elle a grandi. Elle a grandi, donc il y a toutes les hormones qui changent en tant que jeune fille. Oui. Donc on découvre le plus important, ça va être anxiété. Ah. Après, il y a d'autres nouvelles émotions, jalousie, honte, qui vont voir apparaître. Mmh. Je suis vraiment impatient d'aller voir ce film parce que c'est vraiment l'histoire de la vie. L'histoire, quand on voit le premier, c'est les émotions qui apparaissent chez l'enfant. Il ne m'avait pas spécialement touché, moi. Le premier ne m'avait pas spécialement touché. Je trouve ça gentil, tu vois, gentil et tout ça. Non, mais il ne m'avait pas spécialement touché. Non, non, ce film de Disney Pixar est vraiment un succès phénoménal. Non, il est très bien phénoménal. Fait. Oui, on peut pas le raser. Vraiment, ça m'a vraiment touché. Ça vraiment raconte l'histoire... des émotions qu'on développe tout au long d'une vie. Et j'invite vraiment les gens à aller le voir. Déjà de voir le premier si on ne l'a pas vu. Bien sûr. Et pour pouvoir voir le second. Moi, les voix françaises, je ne sais pas si elles seront là. En tout cas, le premier. Normalement, il devrait être là. Parce que le premier, c'était les voix de Pierre Niney, de Marie-Lou Berry, de Mélanie Laurent. D'accord, très bien. Et il y a une nouvelle voix qui arrive. Et je vais te laisser parce qu'à chaque fois j'écorche son nom, c'est Adèle. Exarchopoulos. J'arrive jamais à le prononcer. Exarchopoulos. Voilà, bravo. Enfin, heureusement parce que. D'origine turque, non, je plaisante. Non, elle est grecque. Mais bien sûr, je plaisantais. Une actrice mais que j'aime beaucoup. Mais elle joue quel rôle? La voix de quel rôle? Anxiété, je crois. Anxiété? Non, oui, anxiété. Ah bah écoute, super. Non, excuse-moi, c'est l'ennui. L'ennui. L'ennui? Oui, l'ennui. Ah, parce que mal, c'est une pas des mal. Émotions qui va arriver. C'est l'ennui. L'ennui aussi, bah ouais. Voilà tout ce que je peux dire sur Vice Versa 2 et qu'il faut aller le voir. Mais j'espère que vous n'êtes pas ennuyé parmi nous. Ben non, si je peux dire quelque chose. Il dérange le 14. On t'écoute. Le 19. Le 19 juin, ouais. Le 19 déjà juin, dit, ouais. Ben, ce que je peux dire, c'est fini, malheureusement. Malheureusement, mais ouais. J'invite les gens qui nous regardent à liker, partager, à nous poser des questions, s'ils ont un sujet ou à demander ou à voulez qu'on en parle dans l'émission. Bien sûr. Bien sûr. On est là pour
Et incessamment sous peu, on va commencer à recevoir un peu de monde autour de nous. Oui, bah, tu l'as pouvoir, dit tout à l'heure. Voilà, on fait un petit peu de rappel, voilà. Et on a eu deux gagnants la semaine dernière, des t-shirts de Godzilla. C'est moi. J'ai joué, c'est pas moi. Kanourda, au juste de les t-shirts, bien sûr, il a eu des t-shirts Godzilla. Ou là, les goodies, les Kainin. اللي كاينين تيكونوا عندنا حاليا كل اسبوع تيكونوا عندنا دي غوديس ديال شي فيلم طبعا الحال يمكن لكم انكم تشاركوا معنا باش تشاركوا اي سوفي دو تاغي لي زامي ديالكم في لي كومونتير اللي كاينين سواء سور sur Facebook bien sûr et vous partagez le contenu qui est sur la page d'Yelna officielle Ciné News sur Facebook ou qui vous le comme les cadeaux de le confinement je suis en train de taguer là c'est bon j'ai gagné quelque chose c'est depuis quand Malox. Je tague ah ouais t'arrêtes pas de taguer donc ça y est donc c'est fini je crois l'émission. Voilà donc bon, écoute, super. C'est une larme oh, l'émotion d'accord la semaine prochaine inchallah salut à tous merci au revoir.